U Sniawbhalang Dhar, Symbud Montri Rangbah ka Sorkar Jylla, ynne ka sngi hawa lai sakhi kam u kongsan ya ka lehniam pynkut ya ka chad niam Behdieñkhlam ka Seiñraij Ialong, da pynbna paidbah haroh u wa da dep mang kamwa 25 klur haroh ki kam pynroi neibynta ki kreh wa phær wa phær ha waroh kawi ka chnong Ialong. Wei ini kynthup haroh neibynta wow chna pynmiat pynbha ya ka Syiem Aitnar. Yei kreh ym slem de u sdang wei yooluti u wa ha u snem wow wan, kani ka Aitnar daw kylla dur ko wei daw man ka leh kawa yoosuk. Da khana wa ya kani ka poisa wa da mang toh hadien wa ka chnong Ialong da dep e kti dor khat ko ha u Montri Rangbah ka Jylla u Conrad Sangma, ynnin u snem heipor wa wan yoh kjat u wow sakhi ya kani ka Behdieñkhlam. Ha kani ka sngi pynkut ya ka Behdieñkhlam ka Seiñraij Ialong da wan emlang leh u Shitlang Pale, MLA warim ka Sutnga Saipung Constituency, u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, u President ka Seiñraij Jowai u H Toi, ki khlieh yahkhmat Seiñraij wa niamtre wa phær wa phær, najrong kiwa chah khut sñiawbha. Heiyatoh wa ka lehniam Behdieñkhlam u President ka Seiñraij Ialong u Pyrkhat Shylla da khana u wa ka lehniam da sdang nadooh ka 4 tarik wei da pynkut ynne ka 12 tarik, hajrong ka yurim u beh ya ka khlam i kjut chitom wa i sih wa boon jait ha ka imlang sahlang, najrong wow bha i rep i riang wei wow ku ka puræ puthi. Ha kani ka Behdieñkhlam ka Seiñraij Ialong da chimbynta lang ka Raij Wahiajer, Raij Nongkhyllep, wei waroh ki dong wa em hapoh ka chnong Ialong. Lyngba ki rot ki rong wa da wanrah hapoh ka Syiem Aitnar da ki khon ka Seiñraij Ialong, da emlang kiwa ka wyrta cha ka imlang sahlang. Heiyatoh wa ki niam wa jooh yoh bynta lang ki kynthai wa chynrang hapoh chnong Ialong, u Pyrkhat Shylla da khana u wa hapoh ka Raij Ialong em ar tylli ki lehniam, kawi toh ka Chad Sukra deilang ka Nohsakriat wa ka Behdieñkhlam. Ha ka Behdieñkhlam da chimbynta u chad du ki chynrang, katwa ki kynthai wan man ki kiwa pynphuh pynpheiñ. Katwa ha ka Chad Sukra wa Nohsakriat, kawa jooh pynman ha u bnai April wan da chimbynta du da ki kynthai donhi. Khlam mo, musu ki waroh ki khon Raij Ialong, khamtam kiwa emlang neini, yow yoh ha ka 24. Da kajat chwa pynkut ya kani ka khlam yong nga, wa pynmana khamtam ya Raij Ialong. Da ka ha ka u slem wa da wan Chief Minister heini, dan nga mo bondong ni lo pa hi. Da ka pynmana hi toh wa, ka ka man ka da toh. Kani project yong kani ko toh yong ha chnong Ialong waroh kani. Ryngkat wa kani ka Aitnar i, i da sanction ka ma 25 klur u pynkreh i, Mister Bikoi. Te yooluti ka 20 snem dan, daw man ka wi ka Aitnar u miat ha ni ka thaw yong kani. Kani ka tæ ni ka, ka pynpaw i sang u yow Chief Minister u burom. Kani sang bha kani ya, ki kyrpad na ka kani ka snem u ryngkat. Kani ki man ku plak dan, ka kreh da lai, man ku plak dan ka sa burom. Kani ka tæ. Khublei chibun, khublei sa chisien. Khamtam i ki rangbah ki wan na ka wi ka wan ka raij. I ki wan yong ki pyrchang chit ko, i ki khon yong ka Raij Ialong. Khublei Behdieñkhlam u suk di waroh khamtam yong chad yong tem yong Raij Ialong kam du la. Ya ki emlang hani ni ka ki. Waroh kani ki tæ khublei chibun, khublei chi hajar waroh. ini por neibhah i por wa booh i da katkam ka program toh 2 baje. Tæ ka raij ka muluk, yow yoh i roi par, wei man khih man khan, wei dap wei biang. Pynpaw i sñiawngooh ya u President yong ka Seiñraij Ialong, Ma Pyrkhat Shylla, u General Secretary yong ka, Ma Juhi kam. Kyrpang kyrpang i sñiawngooh iwa khroo ya u kongsan wa em burom yong i, Ma Sñiawbha, khublei chiboon ma. Yeiwa da kloi phi wan pynphuh pynkhih, iwa ngait skhem mei, man lo seng yulti ya ka jinge myntri yong phi, ka jingkyrchan yong phi, ka u bru wa im ya ka jingchakri neibynta ka imlang sahlang ka man mian man bha, kamjooh ka jingchakri neibynta ka ri Meghalaya waroh kawi. Kyrpang kyrpang ka jingsñiawsuk ya longyung yong phi, wa da noh kylluid mynsiem, wa da kyrchan chiboon jingnoh synniang neibynta i maya niam, maya Blai, maya ri, maya jaitbru. Tæ ka Raij Ialong ka ma jooh man i man u snem, wa ka Behdieñkhlam ko em chirup wa ka niam ka rukom. Tæ sdang i ka ha uni u snem 2024, nadooh ka 4 tarik wa ong ka sngi khrong. Wa sdang i u khrong cha waroh ki yung wa em hapoh yong kani ka Raij Ialong. Tæ nadooh ka 4 tarik wa man ka sngi Muchai, ha i ka kheiñ sngi yong Pnar. Bad ynne ka sngi Muchai kawa u pyndep i ka niam ka rukom ha ki chnong ha ki thaw, kamjooh heini thaw wa yoo phi hapoh Aitnar, bad kamjooh leh heidooh i miet u pyndep i heitai ha Khloo Blai. I ki bynta wa kongsan yong kani ka lehniam Behdieñkhlam. Ka bynta wa kongsan yong kani ka Behdieñkhlam, kam ong ya phi ne, waroh chi tayaw da em ka niam ka rukom. Kani man ko ka sngi ko khatdooh ko pyndep i ka niam ka rukom. Tæ ya kani ka niam ka rukom kawa da em u Longdoh wa khyndai wa san kawa kreh ka kam niam kam rukom. Ka kamram yong ki hi toh na bynta u pyndep i kamjooh leh kiwa rim wa jah, ha ko kñia u kriam, u e ngooh e dem, u em i kyrkhu kyrdoh. Khamtam yow man ki khon yong ka raij, ki khon yong ka chnong, kiwa bit kiwa biang, kam ong ne khamtam yoh ki leh i chait i khiah. Khamtam kiwa em ha ka rep ka riang leh yow miat u kba u symbe, kiwa em i puræ puthi leh yow yoh ki jingnang jingstad. Batai, acha, hei jingyatoh wa kini ki rot ki rong kiwa wanrah heini. O kam i hapoh ka Raij Ialong i em i le tylli ki sing raij, katæ toh ka Raij Wahiajer, ka Nongkhlep, wa na Raij Ialong, Raij Ialong em i kam san tylli ki dong, em leh ki Seiñkur, kiwa ya chna, em leh ki dong kiwa kyntoit, kiwa ya chimbynta heini chna rong. Em ki rong nam bakla kam 13 14 tylli. Tæ kat kamtæ kini ki rong kiwa wanrah heini wat man katæ ka dur na liang i leh kam ka raij yow pyn encourage ya ki khon yong ka dong kiwa em hapoh raij wa sñiawbha ya chna chibun ki rot khnang yow man ko kawa yow phuh yow pheiñ. Tæ katæ toh ka jingkyntu na liang i kam ka raij. Tæ kini ki jingwanrah heini ki rong kam yoo phi da em ki dur ki dar heini kiwa katkam ka juk ko katni. Tæ kitu ki dur ki dar em hi kiwa pynyoo i kamwa khamtam ya phai khamtam ka jingktah yong ka imlang sahlang. Kam ki drugs lane kiwi kiwi ki jingdih muaid, tu em ki jingthoh wa yoo phi tu. Kawa man ko kam ka jinghikai ki bru lane kam ka jingpynkynmoo ki bru. Tæ khamtam leh ne mynta u pynneh ya ka mariang, khamtam ya ki deiñ ki khloo ki kjam. Kiwa yoo katkam heini ki por yoo kat wa dang lai ki sngi ki por yoo dang em ka jingktah ya kini ki, ya ka mariang. Tæ kani leh man ko chibynta na liang yong i kawa booh ka jingkyntu. Khamtam wat i hapoh Ingsiraij da em ka jingmana wa ymtoh u pam deiñ klur mar, wat kini ki chna rong da booh da ka limit. Ymtoh u daiñ pathar ki chibun tylli ki deiñ. Neibhah sñiawthooh iwa ki deiñ man kiwa e ka jingim yong i, oxygen kawa miat kawa bha. Khnang wow yoh leh ya chait ya khiah. Kam ki dak ki chim yong ka jingleh niam nadooh wa sdang nadooh ni. Ka jingleh niam hi na liang i, i sñiaw iwa em ki dak ki chin mo. Khamtam heini ki sngi yoo ki jingslap. Tynnin da pynman ki jingdu e ngooh ko kyrpang. U e ngooh yow Blai khamtam ni ka sngi yow yoh i ka sngi ko miat ko bha. Bha ka niam ka rukom bun sien toh ki rong ka ruk. Ki paidbah ko wan ka leiñ. Da em ka slap sñiawthooh phi em ka jingthut em ka jingwit. Da e ngooh yow Blai ka jingnin janmiet pynman i ka jingkangooh ka dem man ka skhet ka jingjop ya i kawa dap di jingkmen. Neibhah ki blai ki syiem em hapoh ka Raij Ialong ki rkaw ki sumon. Da yoh i skhet i bneiñ iwa miat wa bha. Tæ ngait skhem mo kam pyndep kani ka niam ka rukom. Itæ waroh chisnem lynter chakhmat leh yow ti wan ka jingkyrkhu. Neibynta u yoh i miat i bha.